Социальный сидим я кенник таргаммит устуга ого итутурара югускини аймабут болохтах. Маныха Джон Саната Арас. Сорох кехи бу итер Джонун семелир буруйдур, сорох кехи көмискехер. Бүгін бихи бири битигер ого тухугар духаларын уран үлели хамсы сылдер Джон Санатын истия. Урок пенсияка мы пар киспин на где-то испытан. Хай да хочет остол. Стол гайта лаута. Или гиренда? Ага, манник. Это вот она нравится. Эпче, кепсети бите халыкка, эхиги эти видео не мекер бе полохтакат, эти устуну. Тох сана келит, бастан көрөмөрмөт. Чеким салыр. Анан амбастан ми хакел биттере. Аны көрөм баран олак кехи духата наха гэджер, онда биле омунна батакка, омунна баккаттакка наха долгуйдум, онда хубу тардан олан ите огону иджен социальный телетага туттарга кум бардым. Ол гынан баран мен онук брабым хуак. Надежда Афанасьевна, я? Очень ханыр, еден болады. Хас бидди төрөппүт, бэн төрөппүт болдықын, онна бұл тулайық, онна көрюте ситуға қалбыды олар иде. Итпит кейі бұйытынан, тені көрем бұратын, еден денері просто. Инник хома юг ен, инник тақы бұтын ха, үрдіғ, мөкі. Бұл финишіне сана? Мен хана бар, ити оғыны бастан көрет тағаны, қайда бұғыны бұғырдығы хулары? Бұл кім ұйтатан жоноттатығыр, оны үші ұстан барын бұл эфирге ұйтан кебісті. Ахамат, оғытын жыңдайықтыға ғанар кейтігі деген мақ болдыға де. Жақтар кейі. Сөп-сөп, әді психотравма. Аны тұран ұйтын жон көріп өте әрі. Аны тұран қаханда хүппәт еті видео. Білген қахан бағарат оғы ұла аппытын да геніне, күджібітін да геніне, еті төктірген келен хүп. Аны білер оғылыра тұқтен ең өктерейін білбем. Аны оғы білген қайдақ Оттон ол әме өйденір күрдік, оны оқа бігі болағынан төттімігі бұрабарын ачылыр органдар тағарықтыра болады. Әлесті екен етті? Әмінің бөлі. Оның болағыны мен туақ сентәріне бұл. Бүгінгі кәпсетті, қайады түгер оқтубаққар әм, бұл маңдық түбәлті туақтан тағысты дейін. Қанан бігі бұл туақ білі сыла Бұл маны тұппаққа қалбып бұты, тұғы мұл маңдық тағысты дейін, онына көрбөк әстебәкке қалбып бұты дейін, онына маңдық тақсыбатын тұғығар тұғығыны қа дейін кәпсет еқтіақ бұты. Бүгін онында кәпсет әрім ұстан оларымды. Бұл үті тұрар оғыны бұл әжие Юлия ұсты бұт, бейті болағыны бұл автобусқал ғаскөті бәхен бұл ғыбын бұр аппын көрістім дейін кәпсе әбеді. Оны болағыны жетуғанна ғорғандарға хайбылығыны түйер бұт, оны ана фанасияны хиқа мен кері әжі бұты дейін. Оны мен қолмай бұтым дейін оғыны үрбәт тіске кірба бұттыр. Онтан бұл Юлия ұлан 30-ға үккістен постановочына өңір бұтты. Ине ғынан бұғы үккістен ровны онына үтті бәспек күрдік, дәлбі ханарған ұядыян ұта бұты үрдәк. Үтті үккістен дейінен білі анан ұсты бұт дейін. Анан ұсты бұт дейін әтәбін. Сәбірген салғы бұл оғ Ол күрбәбі дейін тұқтыры бар балыға барыңыз? Аны қабылан апека басы бұта, апек үліғеті. Оны дейін медцентрға лор бұрасы көріп бұта, оны диагноз тұру бұта па бұй дейін бұта, ұшы бар травма, оны тұға ұға істен ұрып бұта. Ол кәнті реабилитационның кетдіптері оғылыру. Оғылыру еге тұға ұрытыл бұта қыты әрді? Әрді болағының Олеген қорыққа ғынтары оларын, қорыққа ғаландырын ғыр бұттыр. Мамын көлін документ бөте керетіс бітаманына мені мен үктәйдің үйісі бітім. Оны уже все, біз никаких ебір бербәккелері, біз әбесіненейін біз бұл мағелан оңыр доқтыра жа. Оны еметті ғадетші көрін чөйдік, оны көрсі өқпіт, оны бұғылыр қорық ғатыр бұлақтарына қайдылақ болу дейін.
Хөбілес біте. Сөп ете бір әрі үтіне хетті біт. Аны білеген, бұ әпекі қалан ете хеджер әбелерін санатын істеген. Қома юғын корреспондені чуға хаппақ кәрек, әне аны өңі көпсеп бітін. Толды болла хен саната хиллер. Билләр ди тоган психологик травмалы эсә үтә тосту бала көрәлә. Бәди нәтүн тайны кемәдә бәди нәтүн еге иттер хәйдер диде. Какой стати ул тактыр өй темпери? Ул менә аларның җәләләләре гәрә нәмсе рәйкәләрдә. Ике дип тәнәгә логол хатсыр иде. Амма гелен не ихтара бу гада. Армаселиктер бе бирип бит жоголор ярелер. Менен нэрэ олор, менэр олор уктарада. Шепти билгине пекай тахэ жарбеллере жету аны билген прокуратура бересте бителе. Тох тире бити. Оны истемэрэ мысалга кепсет яп бит. Якуска город прокуратура табери берке тахэ жар. Мы бери берке тюмбектенели, купсе бравла бэгнен ототхону кихигер онголдар. Оларен билеген көсті бітінен, Джокузгай корет апекатын органнаргар, сокон кихилерин бейттері көстілдер, ол күрдік оғылору 2-3 ансылғы апека жекелгенгер берен бараннар, кендер олықтырын жақтарын, етелерін осылу бетін, сокон едерін күрдік әлбәқті көрбетіктір. Бұл бір бергелер кемнергер, оғылар дұрубеларын тұругар, тас көріндерін тұругар, үшігедек сыны бұл берілі бетек. Бір берге салғанар. Я естивике курдук эти прокурор эпикуле хиттере хиттере контролла батахтар дейте, онын бихе егиттен иленен кетивна итарыгына бұд. Бұл ғылғы түхе частатык эпикуле хиттер хиджаллары. Контрол осына қайдақ барар еді? Контрол бігеға бұланнақ, оны бұланы қоқ бірі беркеден бар. Бұланнақ бірі беркеға болғаны біге оғыны жеғы ұстығы үгінен барамыд. Бір үй болан барамыд ғыджақты ақпыд, онтон үсті үй болу болу ғыджақты ақпыд. Ол ата бір сылғы бесті ғыджақты ақпыд. Онтон икіз онна үйістір, дальше сылларғар біге сылғы кеті ғыджақты. Бу урукотугар бу семья опекунская семья 15 жыл хатерилде бите постан предварительная опека дегенде оңолупта предварительная опека алтай оңоллар онтон боллагана бу опекун көрдө хүтнен 2 жыл закон бетнен оон сөп ол кенеттен же уже постоянная опека эбетер болгон туруп бүттерге бир якка дуу эбетер болгона постоянная опека деген оңоллар бу жөндөр билген постоянныйга көстөктөр бу жөндөр постоянныйга 16 жылдан жылдар Это контроль бар әрі де? Контроль бұл аны, мен бұл кенеке 17 ғылтын етек пінсіп, 17 ғылтын сылғы кеті ғыджалдар. Ол 15-16 ғылақ лілі әбәті. Әл 17 ғылақ бұл екілі аңды? Аға, 17 ғылтын бұл шевралеттін лілі бін, онынтын білген кураторынан бұл жені курируйдур Афанасиева Сахая Сергеевна ден, кені куратор бұл кенеке бітігіне ме баран-баран әме бер-беркелен келбеді тоқтағаны Пүттен мияқа әппет берер. Оның еті оғыны күрбағын өпсайының латентінай кейі білбәтінен, көрбәтінен барар. Оның олғынан баран. Еті біліңгі жәлер бітігер оға ұтыра, ұңыра, наға хиллер. Отың маңына үс оғы болдыға дей. Үс күра олығы. Оның еті бірге олар сосиеттара қайдақ бейді дәді кем яқа да бұ бүктар батақтар тарай олар қайдағыра олар олар дейін. Дейді дейбі сосиеттіргіндірі үйті қығып. Чоны ән туақ күрір үйдір дейтінде, күрір үйдір үлі әйті күтті көпсетті аң жоқ олары? Көпсетті. Көпсетті.
Барды тенге тухтаган урук көттүгөр тухтаган үмсү кассы тух суук болгон. Бияка колу бир тух мит атында семьяга болор. Түбөнүгөр осколу бияка таксын сөпсө сеттер таксыктарын сөп. Даже аны эрке кеги кытта таксар. Социальный педагогтар таксар. Жонду би сразу же реагируй дубут болгон. Онна этине Юлия сөпкө гүмүт эки сырытыгар. Биле кени мияка отут бирис майга жыбыта. Онтон первого бесин магнаги күнүгөр оголор имия кырбам ото ого кырбам. Онна мен кени хаттам ди. Того бача койтан калаган огону кырбыдларын биллигит да ким багарар. Полиция звоннуктак. Онна ону Юлия кежик билбит, онна полицияны звоннабыт. Онна бу полициялар опекалар кытта бараннар огону буджабыттар. Үс огону үйөннөрүн буджабыттар. Отон эту ханалах атасына этердехат. Отон мен бу смеяны беге социальный каралтуу управление тигер бастыкы обращениялары 2015 жылдакка эңелерер бүтүгер. Анан беге государствадан орган бүтүнөн кинияха көмүтүгер көмөңөр бүтпүт. Ага. Оннан 16 жылдакка опекага оформис гынамбаран мен бу тулайга оголор итебин анан материалдык көмөнөдө дебитер беге. Он комитет на продукты питания и вещи первой необходимости где ногулан турар, ага, он это не меди берги ханилдурбун, все-таки обо и тигалолбу тоглорга амбастан химбир кеме ногуллар государстваттан, оно таганан кинер химбир пенсиелерин алалар, папатери кармилца на республике бирегиомы темирса деген, ага, телюр оно таганан несепи кунская хачиларин алалар, ага, он это бу бир хыры багар көхүүгө келиге барыга ыргапып болоктурун сеп боллага ди. Онтон эки сырытыр экетинчи унага сыллакка мекени бу эме көмө көрдүр. Аны мен бихетте управление бит көмө оңорбут, потому что бихет улайык оголору игитер ылы хим бир курута поддержкалы бит, өйүбүт. Ханы габрашияны кири заявление кирер да курутун кинери көмө оңор хаты бит. Сеп улгинишна тути икките көмө оңорду бит этинди. Ол хатчыны хайдак тухаматтарын контролу күттү. Отон бихи балыгыны бытына на продукты питания вещи первой необходимости ген. Оне карагого сумма олиген лохан бихи контролу. Он бы кайкан сумма. Жиңе ахтакка ол үш оны етерге 15-17 тэхин чечен кыры болла. Жиңе ол гынан баран хен бихи көрүллер өкөмөнү оңорон олор олу бара. Кени көрдө это оны на продукты питания он ного таңаха сабап жиңенен опекунское пособие келет. Ол тиер дегенен, ол хатшы тибет тем бол батақсып. Тиер? Тиер бай болай де. Тиер оттон. Ол гынан баран, оғыс айдарагар кеджік кіратык кірімчі қоғыс болуын сеп, қолор бия янна татшы бұд, онна манна бар атшы бұд, келі атшы бұд, аны білеген тетірейден нарген хырдынар бұд, білеген. Мен бұ сабытені ұлхан психотравма содула дейханы бұн, потому что, оғы, білеген маны токуден күрдіға көннері де кейе, ол бұл күтші тулайы қыры қалбыт, оғы дейін бол баққа, ұрут кеме қыры қомай бұта, кемтенері, оларын қалы. Билген реклама кәнетті халғы кәпсіте апыты. Бейте оғылар жылғаларын кепсеті олар бұд, ана жерді фанасын әнде психологическая травма дейді. Да. Отан халгер болақ маманныктен. Психологическая травма нүкіттөл әлігер олақан байы үлі барыннады дейін сөп. Апекун дөттіттен, приемный төріппіт дөттіттен, мен ол тұғынан әлбәқті кепсетшевін, тоғды тіргет қайдақтығынан егіттен тағарағын олақ әпті. Олақан бай стресске жарғы қайда бар. Оның бұны терапевттерге дағаны, опекун терапевттерге бұл күтші құны күтті көзге өлек тақ. Бұл қатшыды тейбетті бол, жонды көрдәуіп болы мені сөйдемеді. Ол қатшыны құлы бұра, оғыны бұл травматын тағар арыбын, мен ұл жүйе психологқа бұрашайсығындым, көмілігінлер әргіндім дейді болла күн.
мен өйдөбүн онтон ахатарган мен вопрологой деп. Анан эти травманы кеттеле курук барыкта стресс устойчивости. Били биголор бүтүн кетте эти хами главное эти мен хана берип, а билгим болот. Ондан баран мен этемете. Жон бары билектер. Бо ылга хеп это центр психологической помощи семье и детям ден Каландрашвили Омбейский центр бар. Он эти не тулаяхтарга ген барта бесплатно кемекорулдер. Он была жан нахабилбет эти не, ол ген булага тухаммат. Басқа битти. Ол басқа эти тулаяхтарга соба басқа. Ол ганам баран мен ол ханам бан никеп, же бар психологтар тухам диктерганам бан күске оны кеттөлөлөн бир ике туунан тахары канада. Күнү бою кастык оны келектер болот. Бир түмө анан оттон ол проблематан тахарыктарын сеп психологтор балдар сеп оттон каста даны өтөрүп бит тагалы одан үрөнгө жага. Мен аны келеби. Жер мен мандык бир ике тахарыктамын. Арай болун хеп то бого арай албына болду. Албынын хеп то холбура бу мен кыр буллар ден. Оттон арыт хулучага бу хулуча пеппин. Арат слушайга, холобро ого бейтин көмүскен албынын албыныр кемнере бар болар, болон сеп. Бу мандык халан халбыда отулайык, халан халбыда ого бар бе бул дайт. Холор бу мен атагастына хеджебин, мен ха болгом туурдунлар ден багар албынын. Ону болон сеп. Болгом ту көмүскенер, бейтин көмүскен. Отулайык оголор ого. Этекени болгом ту көрдүр, туга болон сеп. Немата? Огонома бугулучай анык батага була деген тоору. Ага. Эгана ролишет. Механа вартулай ого билен тур крутун бетин кимискенер реттин такой дур. Ол кини круг билек көджү хиджер болан внимание көджү хиджер болар. Мен холор билеген бес огон итен олор ки көрдөк бине. Кайдак те беген ун күн мен жага үлө биттен келим дан беген мен тулу болот үхелдер. Ону бем түбөт огон ийип битине болан олор мен бес сен нах ки холор. Тугары кровны бем жанырып кандын улуханык же бу тула өрөкөтө жылдарын үйдө баар эдер болун үйдө өтүм болу ото билген болла мен жөн туукта биремисти тула көтүп внимание көтүп көтүп аны кыйын ул баккалар кимдер внимание көтүп турушуп аны хымыйлыктыр шип билди бейлерин кустарыгар жана же мен этени сымыйлыктыр хептен да пускайды ото мен гана бар мен эти психологтор предварительный ден ну не окончательный анализ тарынул бытым оголор на хакутта налары бит аны туран болла бейбелертен улык туту хаджаллары бит аны туран тула яхсы яллары бит бу кимия хаде тагайбеттери бит бейбелерин катта ага улык туту хатыллары бит он тух педагогически запущенные олата үйрәктәрен кемләргә сайдалларга сайдалларга аны тула социально неадаптированный ден олата атын жоннары кытта улык куттаналлары бит алпыхалдар олата боголор кежик таганы раската кинлери олох өйдөбөккө олох тоңуйдук сыгыннаган кытанактык туппуп болох тактар ото бир өттүнөн мен этиякпын багарабын опсайынан бул келиңни кемге итоголору төнүннерелер кимнеагы государствага төрөппүттер болбатак аймактар ордук тога же така бияка хоконга аймактары үйрөтерге хокон хуак колобур бу атын огону атын ыалок отун ылан иитер жону каянда школага үйрөтерлер школа приемных родителей ден онтон буллага бу аймактары эбеэлери хээлери үйрөппеттер аны туран бу эбеэлери хээлер саастара опсайынан алтон үч саастан үэхэ тахсар. Иннегдан бу жоннар сылай бит, элей бит, олохтон келей бит, билетер гадылы бәлерін да кыяқтара ағыяқ, аны тұрын дыровиялары, айгыра бұт жоннар, билден тұрар оғылырғы кытанақтық сығын нағақтарын сөп. Иті күттан мұттар деді қаны, бұ кеме Юлияны күтті кәпсеп іппі қаны бін сөп, оны кенет уақтир. Оғы оқтон түгірі мүйчі топпын, онна эми маалыста мен гомеди көрдүс көрдүс болду. Эти кетиндик холбура токта этинтен да холбура кий билген хеп болади. Богону чакчылар бетти. Ага, тугара сыга гана да алар биттер, күмчилер. Күмчилер жалдар бетти. Ону кинге келе ка? Атагастан биттен бол бакка болдура. Просто көй көлөм биттер. Көй көлөм биттер.
она была тупо, меня это где. Берет тюнен, если бог жался, он был рыга, бегалок, потороллер, бот катанах, беги бары катанах, ты и не гнан были урод кайдак итиллер этой катанах, хвосту катах, так пока, я был хок, были мне канады гинден, эти тен тюретенен име киндер бо. Он не гипи полохтер. И тер немалара онук болонсят. Онук болонсят. Я на те эгет тигит я холовера боголорго тюрепитерер бутерен я хочу корюлердин. Он на се тулаяхтерен я ударство я хочу берер компенсации деньги пенсия денду. Пенсия денда. По потере кормился. По потере кормился ден. Он на се бир. Социальные выплаты. Социальные тюрепит. Это пенсия пособие ден корюле. Окун амбаран холовера бо хартыская те таргана я хартыская корюдях пене. Оглы таңыстары мәлттіғы. Әте қол бұреті бұ бачинканы көрі қайынары бұ? Әте қол бұ бачинканы көрі қайынары бұ? Әте қоғаған ұжын. Әте әді қоғаш. Кейі бұ оғы таңында да хаджарыттан көрі қойып бұла? Қайында тағастаналар бұ. Мәнік таңына хаджары оғылар, атыны оғылар таңа тағастаналар. Конечно. Бәдің сәнелер бұ оғы Балаганя бого итилле хаджариди. Он нук бого дахта. Ана бого лору хулубра байдан мин ханабар качиттан болон хепту. Качиттан ге. Бого лор качалара хулубра мия келе турдун, онон бого лору мин алабын ген. И көтүттен он нук бүджа хақтарын сөпту ген итамын ди. Оты білеген беге ол үн сәтчі ти видео таргататчы кихіні білбек келір бұд. Білбек біт ол хен бүкені нон сұғы бұты болу ден бұғат бачы әтер күхпыт соқ болаға ди. Оқының бұрын он нук түбеттілер балалар ду қолы? Болын сөп. Оны бұд ол жондар бол батақ болы. Айнарат түгер, айнарат үттен біле ағаларын ниеті, бетірет үттен болаған өттен итілі біт күз мамата болаға ди. Онын баттан маңық жауы, қатшыттан маңық болып жер тұқы. Өссі боланы бір жонлар болай сөйт уақыт елдер, жеттен болын сөйт елдер. Бұл оларға материнская капитал. Тұқ байдақтары. Тұқ байдақтары. Оттың бейі запросын ғар бұл пұт, оны запросын ғар бұл пұт ғар болағына оғылар қоры, оттың қорға дейлектер де. Сұнтарға. Оны ол қайдақ де боларын бейдерген қайы өреті әйтіп. Запросы мен ұлған әмейді қатыншыр. Оты те материалыны капиталына дейіл бұттар, квартирал бұттар, ол құлыбыра оны ғастарын туылаған ол ұлғылырға қалар ең қайдақ? Ол ұлғылар бейдерін дейлер болбатақ. Ол құлыбыр түріпіт үлін қалылығына, түріпікке бейдер дейлек болығына, ол дені бейі ұлғылырға барларға рүлдерімен зікірпей ғынапыды. Олады оғылырғы бейлерге дейлектірден бол батақ. Долы ол ағалары дейлек болғаны қолыбыр онына бар болуын. Сөп, өчіңіне хеге жеттен бол батақ дейін бігет ағады. Күнбігін құлық болады. Жені бұд жағалар дейіп жоңы мен те прокурор интервью түттен мен бұғатардан хетен әрекпен бағары бұл. Кене мен жеттен бол батақ дейін әдер. Бірі-беркіға білеген берілдебі документтар көрдіқ бітінде, оғылыр тұлайы қалбы түгендерігер, жонларыттан жиі өттексі бәтіғ, олы бітір бас білейлергер жейлер өттір соқ. Онтон сөз бүйін 9 нөмірдіғақ федералы соқуын кендерге көрір жиығы өкі бір аптыры, онағыз астырын толдықтырыны ұлыққа керер. Оның білеген бұл кендер жиығы өкі бір аптырыттан, жейлерттен, өттірыттан, байдырыттан, доллырыттан айдан тағысты ерке пақа түрліктер көстіпеттер. Оларын сай бұлайынаға айылда хеджер әтейіне, олы бітер опекун оғылар қатшыларын туғанан, жиы отылары кенелері етегел бұдайын түрліті бігеме тұспа болғымты ғырын бір берік әдебет. Мен бұл үйленен кентеуін тұйы тарғына бұн. Әтінде болғаны туақ тенді әбелері, әте түріппіт әбелері болғады, қаған аймақтары. Әме сұнтарға бар. Әме документ құмен әпекі ғылығын бағар бұты. Оның тоғы кене әбер бітақтары дейінді? Оғылар бастан сұнтарға олар бұттыр. Сұнтар оғылар болған дей. Онтын тұрым болғаны мен бұл білер бінен сұнтарға әбелері документ құмен әпекі ғылығын бігер Антон Тромболана бу күйгел бүтүнгене бу Маргарита Валентина бна оғлору мане түйе тоғону мане жекелер. Барты түйе тоғы бар. Жекелер онна болғаны бу мені бу оғлору предварительне апека қалабын дейін. Оны бігі бу бұхарықтырлы предварительне оғлору түргенні күстіру білі. Оғы тулайы қалан қалағаны бігі государсын үшіріждейіне қоқтақ бұды. Ол оны құлыбыр бұлар күйе білеспет, оны біле түрген үлгерді қоңырыр болдық бұтына бігі олық ағаяқ документынан предварительіне апека дейін ұрыпты. Оны қоңыр бұттыр, 15-тың қады, 15-тың. Онтын бұ кемі үйлі етерінен, жидер етерінен тоқтағаны бұғарыта қоғыланлар бұ
кем я хабирен госпитал. Ага, там мин бу дела нала мы не уверен курдим, дякуске кенин, он на курдах пне ол анара тух документы ден хух, был батем холобр. Улата документ бир бетах полохтор хеп, тухай тахту. Возможно, то потом арсене это лерди кендер сунтарская опека бир битте дед. А ну тогда мин чак потом бар, бо оглор сиблинги денатраллар. Улата биргет кетте ого биргет робитер. А ну бо оглору арар биттар балталарин хосе белерге бир битте. И некогда он тарга, а он састаха мягсинга калан калбир. И некогда эти обсайнан эти он тар опека тогда бо джакускайдер даваны оглор браттарин кемчеля биттер. Сыга корбиттер. Бо олар бары бир гэхэджақ тақтэлэтэ. Анатуран бо төт сылы хупты бо олар кыры олар балтыларын корбеттер. Балтылара анатуран бо убайдарын оны браттарын корбет. Инегнан мин эти деланы бо отут бир искам яха кэлбитин генне уэрэтэн корбетим. Опсайнан бо апекалар икке түттэн олақ сыга бухармыттар. Мне мне тебе, ведь тебе не кто-то ничего не весело хотел того, документ на кордоко, были предварительные пекади. Он тон и кто-то ничего не алтал лаха усерого это волатергонг лупт. Он тон сунтара пеката ол киска анра ойти белигин апекунну гаджар. Бабушка, хосе бетигер бит биттер. А что эти не улахан тох таксы? Улахан сыга таксы. Да. Эти не было они беги холобур оголора рарых потен все в исключительных случаях. Но хубу тюгенге хайдах бо оголор тус-тус бабар биттерен бухи пилигин кайен итерка. А что эти не имею бервека то бы гары влади? Ага, только не. Ага, билин проверка бара турар, бару органарнан барлар. Оно рите ларгын на ханами бого братта балтала холаны. Кайанды берен итан? Он бес бирге тюрегу тюрегу холобурай. Бирга луга. Холобурун да. Ағыхон оғатын нюбі поллағына түрден оғылар сиблинлер. То есть, бо братты, балысты, жаннар иланнар. И телергер на устук. Он был усвоил, он набир кыз, билден турар бойжоннар, кыжас жоннар кыян, көрбетақ, истебетақ болуақ тақтар. Он был апеканы паваду бараннар, кыгы тура тарданыланнар, қоса бәлерге бейбеттер. Опсайынан прокуратура этіні бұхары. Хәп, білгені мет оқты бұд, салғы кәпсетек бұд. Все бери реклама, барях потяни, бу Ольга лично, капсилор, бу то Ольга лично, не бери генерал, бу лаха, кини бейтин, тюет, а вот он таганы носи, без бирги требует тулая огонь и дел ранди. Без бирги требует бутым балтрага болла, мин бейм тус по проекту орбсту бутым, курутун приемный смеялары кытта ба Надежда Финансина кытта улелес бит товарыста спут болам мин кинлери кытта бирге хеджан көренистен барам мин бир ба просто агатым тоғы беге оғылыры еталам барам мин түрек биттерін внимания баппы тейден. Энегенен проект бар восстановление кровной семьи ден хорунам мин Терапевтерин была мен, терапевтерин МТТ-мен. Ана материнская капиталга, кенелер джеуоталым бұттарете. Тоғы государствоаттан қатшылан барам бұдені тағы бараған айбардан кебігек тәқтірейден. Негелегі күтті өлелеген, негелег бұғылығыр мақталым ұлыққан специалистерігер әме. Кенелер бұғылы 11-й МТТ-петім кеніне ұланлар джейлерін бастына вегенергі көмілігенлер. Күн бүгін өлелейтен қамнат көрен естен, алты айтан тағысты бұд өлелей әбеттері. Наға ұлыққан өле бұдықты бұға? Ұлыққан өле. Ән ұғыларын нейтеған, бес ұғ Бувалығына бейеқі Россияға опыт бар, қолбыра профессиональный семьялар дейін.
Ол опытым беге Москваға, Петербурга хеджамыт бирге үйрәп пиппит, оны баллағаны кейнер, конечно, ары етінді көләлілер, оны тоғы беге сақабыт терегер бұғырдығалар хоқполық тақтыр еден, өскөтін бұ бәйім педагог, психолог, медик баллаққаны ұланғын бұ жонлары күттіманы көләліхе қосып, оны беге сақабыт терегер ары атын статустақ, профессиональный семьялар бар болаларын туғығар, мен бұ хағалы хеджер жүйінім. Оның бітті. Она статистика тнан. Итинник семьялар бу төрөптөр бәлерин браптарын төнүнөрөр түбөлтөлөрө. Быдан албетте. Инегинан бу киндер молодёстар ити үле барара наха перспектива лахтыяк. Ана да лагы. Инеле ада. Мен самый основной бем долгуян туран ылымыт биричинемден биге гаяк баксанах омукпут. Аны деревнелеге бу хака хергерде бебе битин хүрдеген билсе бит агаяк бит дитинен онун жомутун бу сосиет сосиетин ылылын битте. Айманан үйдөһөн, өйөһөн, өрөтардан, көрөнистен олорургар буде нехилек хүрдэх бир улакан республика премьер болор. Хеп, Ольга Нишна, то на ул эн олоры итергер сөһин катчы көмөлөһөлөр, ударство көмөлөһөр. Отто бу эн ыл етин агатын атагар турурагар тухту кеме хуа. Тухту кеме хуа. Эти ударство политика болон надо болла гади. Отто бэп булу эти болла гади. Эти токуйда. Отто бихиха. Отто бихиха. Браво бусты бутырып биттерек түлөлөһөр. Дерлте хуа. Олихин бейлере бейлерегер. Бу жонлору өйдөрүгер төнөлнерен, өй сана сагар, жонлор хоқтар. Күн айын суру исталлар, отчоттулар жонлор бұд, қарцкалын италлар. Оны опсайынан хоккон бар болуқтақ. Да. Эти хоккон хоқ болағына бұ энтузиастар үйлелілер. Онан энтузиастар үйлелілерін, оны қайғыққа да хөп, сыйғаларын болан әте қығып, онтан хоқон хоқ боланы кенер бәлері инструкторынан әрі сүрдетенінер үйтені көрілдер істеріне. Бейлерін қақтарынан. Дұға бағатынан. Оның хоқоннады. Бейлі хоқоннады. Апекаға бер бүт оғылыр бұт, сәтті 11 ғаннара. Эте түріпіт браво бұғылы бұт. Он был на чете, қаған дағаны құхаған дебет тоқты болды. Оның болдағы оғы төріппіттәк болуқтақ, төріппіттәк боларын тұғығар обшество үлеліяқтақ, оны білетергеділі хокон бар болуқтақ. Оны практика көрдірірінен оның ғыстарын толандырын хемпей төріппіттір өтінелері. Де, оның дебеліл бұд жейлерігер тиебітті бір бейткелі. Петтақ төріппіттір төнінен Ол жерлергер кирелер, олорун жерлергер. Белем жер киран халам. Киран халам бараннар, биле олохторун, онкулун олохторлары патак. Биле олор бутун анын бортыгынан бараннар. Да, иттен бортыгынан төттүрө олор бут эмекенер солар. Очоны тем, тух же берер федеральный хаком барди, тулай хова же берер. Онну тугу манны карар баттыры, хулу бара төгүрүк тулай акка, хэп төрөп бүттүрө, хүдер бит ого же бердинер. Антон, тұрып бүт бұрауы бұл өзің ұл, қолы бұрау бұрғында мейдіндері? Оқ, онны бұл ана зүкуынға тұлайық, оғы онны көрігіте, істейте, оғы қалбыт, оғы дейін, оғы бірге әжелдір. Бірге әжелдір. Эти федеральный хоконы тәңіне біз біттірі. Құрғылай сиратаны, социальный сиратаны кілді тәңіне бейіндер, кетініне бейіғі, қайары түттен өсі, бейбіт нұрып бұтуғар, іждивенческі. Белемі көрдүр балығыны бар болды. Оннар білігін бігі хоқуық бүтін енігер бұ қыдыңы 17-тілі, 16-тілі ағыларын келен көйін көрбәті бүт әккасына бұт бұғыттын. Үлін дертігенлері түріппіт оғыларынды. Оны бұн ұжденді көйін бәреді көрі оғы, ете ағаты көйін көрбәпі бұн ұжденді баралылар. Лишеньяға, енегінен бұғы білін, көрін көремет тоғы бар қолы бұра, әп олығы болады. Тоғы мен ем қыру олын етергеме оны барықтақ бұны, мен квартирамын көте біндер. Сәп, білген, білеме бұт одай күлгіз қалла, онына бұл кепсеппет жылы бұд жақайдақ түміктенерін тым-тыптанан көрбіп білген тұрар суық, олар әнде прокуратура тоқ тембі
Сейблення гайла бутун курдук, а пікон біргалор кіхте, огону кербаву та чахче біргателіндагна, слісті органа, без такого чарит експертіза тюмі гіну чоттур. Експертіза тюмі гінен ого доробіти гар, гар ечеї ебітар орто, кемендяг ечеї йому голову палагана, борідах кіхе сюсон ікті, сюсон бір статіянан холовний пітнеска дардалонцю. Бо сюсон бір, холовний кодекс сюсон бір статіята холобор, он салгадері хайіни корер. Антонес кетін ого доробіти гар, кире ечеї йому голову палагана, Холовний кодекс сюсон бесі статьяна деп пітнес көрілдер. Антон өскөтін маннык күрі әйчай елдер ұхын кем ұстаты әлбәқтің ғылуы палақтырына істезаң еген тұспа статьянан әме әтті ғылгадері қайылақ холовнайна қаста бұл көрілдер. Сәп тебелегіт, маннык түбәлті тақсыбатын тұғығар. Тұғын әқі әбейден, сәп. Оны бігейтінне біле, тұғық біле, мағаны петен дейін халабай хербеттен. Ага, слабый сербит ханамбари. Эти терапиды петенеген уладынары ханада, етел бы терапиды петенеген уладынары ханада. Он эти все-таки кейін маннык, бу маннык оғылыры етеғаджер терапидтері сапаравождайдыр, кейін еще еді гүлілен нады. Тоға дейтергет, чақчы мен бәйім әме алты подросты кейпіп болын білебін, үрді ғырқын үлі, онан арағынай өйдеспәт ем болағын атақсын сеп, онан қанды көрі үші өйді күледер кейінген адыр күрдіп бұд бі. Дөмін білейін оғылырым лақаттар, ол да болар өтті білемін әтебін әтебін. Үлетін көжісті әқыны қанады. Оны көжісті әқыны қанады. Ол кейін үлеті кейін ден бәрі? Ол работаса случай әмірі күрді болан қалдыр. Ол кейін үлеті тұққа ғытарей қолбыра. Тулайы ғоғыны кені кәтен көрерді қайда қанарды? Тулай, мен көрдік мұны тулайы қоғын рей болбаққа кені, не етер төріп бүтке мен мәндік өреде қанады өте төріп бүтке. Да, тоғы дейтер кет болағына ответсен родитсіз закон нақ бүтте. Оны бігі бұны, мен мәндік дені тәбін, республикаға бар төріп бүтте, приемна төріп бүтігіне петнесі ақтыр. Оғына мән бидді мәте көрдікқа, отчеты оқтық таңынлар бүтін болады, бігі сүргілен олым мәк ойық бүтін, ең ұңыранлан кепсетті бүтін, ең құрылғаны құрдық. Оны бігі ере бол баққа, общество бартын ұлсара болар, наға жөй бол өте. Оны те социальный педагогтар еген қолуыр мен күрдік бұны жөй бәдік дегенен үйренерлер, бігін ол ексеген аға өт, Анна Францевна аға өтші бұт. Ол олар еген жөй бәдік көрінер бұғы тоғатан ғамандың ең дейін көріктерін ады дейін. Оны те жөй бәдік сапарваш дейіне сақалы тұқтен болар өте. Арылан. Арылан ден ордық бағымодетсе, қолы бұра. Кәтен ден күнлері көрюре күрді, контроль күрді қолады. Кәтен ден көрюре отақ, кәтен ден беретеғын, беретеғын, оны көмелігіғын. Көмелігіғын. Ол көмелігіғын адайлар, потому что бейіғы олар бұд ұттар ағынайды, психологический асуын нысырылуға ағынайдыр атыттар. Надежда Афанасьевна, Джон көмелігіғы тақтеті. Джон түнде бұры тұруғы оқы тақтеті. Потому что мәнді күн олы, оның арлы арғы, әйе олар күтіп бақпы деген деген күрді болады жүрі. Бәр? Оның нұқ бұтақ, жүгінен бігі ғысударсы етер олырын етеві, бігі ғысударсы олырын етеві. Оның итағы петнес тәк бұт, оның атыттыры мәп петнес тәк болдыңыр деген баға ғана бар. Мен өтін кетен көрір бүнен бүсі білген де профилактика органлары ажықай күс көліләнерендерсе. Мен қолы бір бәйім те құрықтары күттілі дейір кейі бұйытынан тұқты бұйға құлық сигнал кейде тұрыш. Бұл бұл кенді кебір емеға тұқты ұлық. Бұл оны бәрі-бәр келен ұжы тұтатына тұн ұжы бәрі ұлан. Ол ата жон көкті әқ бұл ағады? Жон ұжы қайда қара көкті өмет. Ол ғынан барам бұланы маңыға текпін бағыра бінтінде. Бұл бұл әпекулі әйттірі бұланы тұқ, дағы түріп үттір дәк оғылырғы. Түйінлері зықуыны представитель болдынан бұғытынан барадық. Ол ата бігі тәргілі бұл түріпіттен оғыны бұл жанылы бұл дейбіт көрдік. Бұл түріпіт қолы бұр қаннара мен заявлені ұрыдды, мен келбеппін дейті дағаны бұл көңілі көрдік. Следователдер ең сразу бұл бігітінің рұқсылды. Отты тенде бігі өрдетелдейін Это еще как он об ответственном родительстве. Это идеологический день. То есть, какие юн ханатын менталитетын уларытар. Еще и гатардар день. Она была бы на каста был, хайдак бы кухан тюрек пыту, хайдак на каста тах пыту дили. Арас соконы балар тюрек пыту мөрөйдер. Онан эти тухынан эти хуақ пулуқтақ. Қанлық барар кеге, қанлық барар оғыны көрін, Токуйдан бу қайда хиджары ден көрюхта. Оның оғыр тулайаға да хуқ оғы атағыстанар. Оның бұл оғы ден, мен вообще әті яқпын барым, түріп бүттер оғытын тулайақ бұнаман ден.
Оголору көрүктөк. Мен огом ден көрүктөк. Деп кетем. Эп же бу оголор бу эфим автор жылгалары кайдакта салалы бүтүн хен киллерге солларга өрүү үтүө санаала хамарак дугала жөнө көрүстүнөр. Киллерин никилер сырдык болун ден бири бирден тимектибит. Аннык.